Ikkine ami lungi lungi Arunachal Diyunot Josnapur e Bono Bihar jiyan Bhante Nandobol Bhanter obodan, ama Changmanor, ama Buddhistunor ekkan gorbo. Arunachal Changmanor e Diyun Changlang districtor ekkan biret obodan Changmanor. So, hi dol lager, gom lager. Bidire sei oi, hidikkan. Te iyan dhuri ragana ama Changmanor daitto, dayok dayikar. Josnapur Diyunot Changlang districtor Arunachal Pradeshot ei Bono Bihar Bhabona Kendro anit. So, hidikkan dol guri sajeyon. Ronge range jikke modern jugor jidikkan dorkar sidik guri tara ei Bono Biharan sajeyon. Dol lager. Arekka bidire sumi sei oi, hidikkan degei tomare. Bidire dege sello ami tomare hidikkan. Ei je picchedi dega jar Bhante Sromonor je building an, siyan Bhante Sromononi tan. Ei picchedi sor ekko biret Buddho murti, jiyot picchedi dega jar bot gaccho. Iyan picchedi jiyan degor, siyan ole main hiyongan. Siyot bekkune ene bonona goronne. Siyan ole main hiyongan. Te hi dol lager so, gom lager hidikkan. Jikke modern jugor dorkar, thik sidik guri ei hiyongan sajeyon Nandobol Bhanter obodane. Te ei Josnapur hiyongot Bono Biharot ene bari gom lage, sit jorar. Sit jorene so bekkani tara subide age. Jiyan modern jugot jiyani lage, ambulance gari gora, itte thik sidik guri tara bekkani jukkol age. Ei jukkol itenei Bhante Sromon prai agon mone hoi. Te building an noi buji jatte Bhante Sromon sodo guri thebak. Jekke building an dega jar. Picchedi dega jar so ambulance gari age, je hono somoye jodi osuk bisuk ole tara se gariyan noi haspatalot jebar subideyo age. Ei dol rong sori building an siyot Bhante Sromon than, mone hoi indiyo than. Te thik sikkuri dega jar hiju dayok dayikayo dega jar. Tara mone hoi siyong de ecchon. Ei ronge range sajeye so, ei building an hub sit jorar, gom lager. Iyan office o office ar uguredi Bhante Sromon thebar bebostayo age, bhikkhu abas. Te oi uban je dega jar siyan Nandobol Bhante thai bili. Te siyano ekka degebong aro. Ei Josnapur Bono Biharan hidikkan lager, gom lager. Oh, bari gom lager moro, poille bar ecchong ei Josnapur Bono Biharot. Aro ekka dole dale deger, hidikkan so building an. Mui aro tomare dole dale degang. Ei goran, picchedi goran je degor, siyan ole Bhante Nandopal Bhanter gor. Sroddheyo Nandopal Bhante, dangor Bhante jodi ele iyot thai diye. Dangor Bhante ele iyot thai diye. Te ecche je hub sundor je Bono Bihar establish degor tumi. Iyen ekmatro olode sroddheyo Nandopal Bhanter obodane. Ei Arunachalot, goda entire mane Indiat, Bharodot Bhante idu ejanar karone huj degeyo goda mane kuno ama entire Chakma community-t, especially Buddhist community-t bahut ujjol oye, dhormo bahut ujjol oye. Bhante iyot ei iyan dhormiyo protisthan guri udone karone goda Chakmaunor bishes gurinei bahut mane dhormor ujjol oye. Oye, kuno ago dokke nei ar. Agede jindokke elo, sittun tulona gurile bahut agaje padale bebodan oye. Te Bhanter ekmatro obodan iyen. jinis hotte ole ei Josnapur Bono Bihar hiyongan ei ugurettun mane bidirettun ekkan toledi lamellei Josnapur Bono Bihar main hiyongan. Te sade hi gom lage, dol lage. So. E dayikaun jara etton tara siyong dejjon, siyong dinar porendi tara bhante dayire, sromon dayire, bhante sromonunore siyong teyong habe obai tara hi gorot firi jadonnoi. Te tumi siyong dejjo de? Ei, siyong dejjo. Oh. Toma hiyongan do Bono Biharan gom lagelo. Gom lage, gom lage. Mui icchong ole Tripurattun. Oh. Te mui icchonge Tripurattun ole ette sunyonge ai Bono Bihar age ekkan dol guri, te ekkana ei. Ele bahut sroddha jage, gom lage. Thik sedokken oi. Jer eleyo mane monan ekka bodoli jai, sroddha lage. Bodoli jai oi. Thik sedokken guri. Ele jebar porane no hoi gorot. Gom lage do, thik age, aro dega obo. Oi, oi. Ei ama Changma jador edokke ona dorkar. Thik age, bye bye. Bekkunore patturu turu ju ju. Ei channel-ot jara jara ejo song, like, share, subscribe guri no do. Ekka hojoli gorongor, like, share, subscribe guri do. Jate mui ittun bej aro huji gurinei, gom laginei ittun bej dol dol video banei parong para. Tomare degei parong para.